Уӕ изӕр хорз. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ. Комкоммӕ фӕныхас кӕнӕм Ирыстоны хъӕуты уавӕрыл. Цыфӕнды регионӕн дӕр йӕ ахсджиагдӕр паддзахадон куыстуӕттӕ горӕты вӕййынц, фӕлӕ хъӕутӕ адӕмы ӕфсадгӕ кӕны. Уӕвгӕ ныхас канд хъӕууонхӕдзарадон продукттыл нӕ цӕуы. Арӕхдӕр нацийы бынтӕ йӕ культурӕйы ӕвӕрӕнтӕ ӕмбӕхст вӕййынц хох ӕмӕ быдыры хъӕуты. Ӕмӕ уымӕн уӕлдай ахсджиаг у сӕ цард фӕхуыздӕр кӕнын. Цӕмӕй уыцы ивддзинӕдтӕ ӕрцӕуой, уый тыххӕй та уал хъӕуы проблемӕтыл дзурын ӕмӕ сыл ӕвдисын фӕхъӕуы. Ацы хъӕуы иуфарсырдыгӕй цӕуы Пятигорск, Налцыкк, Дзӕуджыхъӕу, Назрань, Грозна ӕмӕ Махачкала чи иу кӕны уыцы фӕндаг. Уымӕй уӕлдай ма дзы ацӕуӕн Ирдоммӕ, Лагирмӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ. Хъӕуы уылты ма цӕуы ӕфсӕнвӕндаг дӕр. Бирӕ фӕндӕгтӕ дзы балхынцъ сты, фӕлӕ алыхуызон транспорт згъоры йӕ рӕзты. Фӕлӕ бынӕттон цӕрджытӕ кӕдӕм фӕхъӕуы, уырдӕм сӕ бон ацӕуын нӕ бавӕййы. Уӕдӕ абон дзурӕм Кировы районы хуссарварс хъӕу Кӕрдзыныл. Не студимӕ та ӕрбахуыдтам администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Боситы Аскер. Аскер, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Транспорт фарстатыл тӕккӕ фӕстӕдӕр дзурдзыстӕм. Хуымӕтӕджы нӕ райдыдтон ӕмӕ ныхас уымӕй, уымӕн ӕмӕ хъӕуы цӕрджыты цы тыхсын кӕны, уыдон фыццагдӕртӕй у мӕнӕ ацы хъуыддаг. транспорты фарста. Фӕлӕ нӕ программӕйы ӕгъдаумӕ гӕсгӕ нӕ аныхас кӕнӕм хъӕуы равзӕрды тыххӕй кӕрдзын кӕрдзын цӕмӕ хуыйны. Фыццаг уал уый базонӕм. Кӕрдзын кӕрдзын схуыдтой раздӕр основаться куы скодта кӕрдзын 1830 азы. Ӕмӕ дзы уӕд уыцы рӕстӕджы дзы уыди хъӕд, кӕрз бӕлӕстӕ дзы зади. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ кӕрзджын, ӕмӕ йыл уымӕ гӕсгӕ сӕвӕрдтой уыцы ном Кӕрдзын. Фыццагдӕр дзы ӕрцардысты Дударатӕ, Хӕмӕтхъуатӕ, Слонатӕ, Богазтӕ ӕмӕ ноджыдӕр бирӕ мыггӕгтӕ. Ноджыдӕр ма дзы иу цыдӕр хъуыддаг и, баст иу цау йӕ номимӕ, кӕрдзыны номимӕ. А, уый дӕр, о, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбисондгонд ӕрцыди мӕ, ӕвӕццӕгӕн, фосгӕс йӕ фосы рӕгъау рӕгътыл хызта ӕмӕ йӕ кӕрдзын йӕ къухӕй рахаудта ӕмӕ рӕгътӕй бынмӕ ӕрцӕйтылди. Мӕ хъӕргӕнгӕ ӕрцӕйлыгъди. Кӕрдзын, кӕрдзын. Мӕ дам, уый дӕр зӕгъынц, кӕрдзын, дам, уый тыххӕй дӕр сӕвӕрдтой. Мӕ дӕумӕ куыд кӕсы, ӕцӕгдзинад кӕм и? Ӕцӕгдзинад бӕлӕстӕ. Фыццаг, фыццаг хъуыддаг. Аскер, дӕуӕн дӕхимӕ кӕрдзыны историйы ӕппӕты цымыдисагдӕр цы кӕсы? Ӕппӕты цымыдисагдӕр мӕм кӕсы мӕнӕ хӕсты ветерантӕ, геройтӕ. Уыдон сты Моргуат Бег, Слонаты Алибег. Уыдон сты геройтӕ, герои Советского Союза. Слонаты Алибек хӕдтӕхӕгыл уыди ӕмӕ немыцаг фашисттӕ акъуырдтой йын йӕ командиры самолет. Мӕ куы рхаудта, уӕд йӕ командир аирвӕзти ӕмӕ йӕ Слонаты Алибег рахаста йӕ хӕдтӕхӕгы базырыл. Уый кӕмфӕнды дӕр фысти, уый иууылдӕр зонынц. Ома хӕдтӕхӕг ныппырх и, ӕмӕ ма дзы базыр раирвӕзти? Нӕ, йӕхи, йӕхи баз, йӕхи хӕдтӕхӕгыл. Слонаты Алибекы хӕдтӕхӕгыл иууыл ӕй рахаста. Уымӕн йӕ хӕдтӕхӕг ныппырх и. Ӕмӕ хӕдтӕхӕг ома тӕхгӕ кодта, афтӕмӕй йӕ ласта? Ӕрбадти йӕ базырыл бахсти мӕ афтӕмӕй. Цымыдисаг мӕм кӕсы, нӕ? Уӕд уыцы уазал уӕлдӕфы тӕхгӕйӕ ницы уыди, уӕд уыцы адӕймагӕн? Ма аирвӕзти. Руаджы, Алибекы руаджы аирвӕзти. Ӕвӕццӕгӕн ӕй ныффидар кодта базырыл дӕр. Ну, уый Раст зӕгъгӕ, нӕ зонын, куыд уыдысты хабӕрттӕ, фӕлӕ афтӕ баззади историйыл. Стӕй ма дзы уыди Мытылатӕй Елӕмырзӕ ӕмӕ йӕ немыцаг фашисттӕ йӕ схуыдтой Тигр. Ахӕм ныфсджын лӕг уыди ӕмӕ йӕ афтӕ тох кодта семӕ, ӕмӕ йӕ немыцаг фашисттӕ схуыдтой Тигр. Уыдон сты тынг цымыдисаг, уыдонӕй куыд ӕй зӕгъон, уыдон сӕрыстыр стӕм ӕрмӕст ӕз нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн хъӕу. Уыцы Ноджы ма цӕмӕй стут сӕрыстыр, ома хъӕуы хорздзинадӕй цы рцыди, ууыл тӕккӕ цалдӕр секунды фӕстӕ радзурдзынӕ. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Уӕ бон ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ ӕмӕ уӕ фарст раттын нӕ уазӕгмӕ. Табуафси, номыртӕ уынут уӕ экраныл, ӕрбадзурут, цы уӕ тыхсын кӕны, уый тыххӕй бафӕрсут нӕ уазӕджы. Абон нӕм не студимӕ ӕрбацыди Кӕрдзыны администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Боситы Аскер. Аскер, фӕстаг рӕстӕг Кӕрдзыны хорзӕй цы рцыди, уый дӕр фӕдӕттӕм нӕ программӕйы ӕнӕмӕнгӕй фарста, ӕнӕмӕнг фарста вӕййы, адӕмы хорзӕн пайдайӕн цы рцыди, еу хабӕрттӕй цы уыди? Адӕмы хорзӕн пайдайӕн ӕрцыди ӕмӕ нӕ администрацийы хицауадӕн стыр бузныг. Фӕкастысты нӕм, фӕндӕгтӕ бацалцӕг кодтой, центральный уынгыл ног асфальт сӕвӕрдтой, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Уӕдӕ Миры уынгы, центральный уынг уый дӕр, уый дӕр грейдерный фӕндаг уыди, мӕ тынг ӕфхӕрд уыди. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, уымӕй дӕр нӕм фӕкастысты, слӕгъз ӕй кодтой, уавӕртӕ фӕхуыздӕр кодтой. Машинӕтӕ сӕ хӕлдысты, пырх кодтой, дзыхъхъытӕ уыдысты ӕмӕ уый фӕрӕстмӕ нын и. Брон ласӕн ма брӕттӕ цӕмӕй ластаид, кӕм уый нӕ уыди ӕмӕ чи сӕ кӕдӕм хаста, чи сӕ ласгӕ кодта, чи сӕ кӕдӕм калдта. Ӕмӕ уымӕн дӕр нын бронласӕн машинӕ балӕвар кодта, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, Моргуаты Хсарбег. Бирӕ сты нӕ низӕй фӕцӕрӕд. Уый уе мхъӕуккаг у? Уый не мхъӕуккаг. Балӕвар нын кодта эскаватор, доны хӕтӕлтӕ кӕм стонынц, уым ӕххуырсын хъӕуы. Ӕмӕ нӕхи хъӕуы эскаватор йӕм уыди, ӕмӕ нын уый балӕвар кодта. Кусут, уӕ хабӕрттӕ кӕнут, кӕрдзынмӕ фӕкӕсут, базилут йӕм. Ерман ын загъта, бульдозер дӕр дам мӕ кӕд хъӕуа, уӕд дам табуафси акӕнут ӕй, уӕ куыстӕ дзы кӕнут. Уый тыххӕй йын стыр бузныг. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, Хуыцауы арфӕ йыл цӕуӕд. Бузныг, Аскер. Бӕстондӕр рахизӕм уӕд фарстатӕм, адӕмы цы тыхсын кӕны, цы ма сӕ фӕнды аивын сӕ хъӕуы, стӕй сӕ зӕрдӕ цӕмӕй рухс кӕны. Уый тыххӕй уал тӕккӕ бакӕсдзыстӕм нӕ фыццаг цӕстуынгӕ ӕрмӕгмӕ. Уӕвгӕ у чысыл ӕрфарст, Уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ, табуафси кӕсӕм уал уӕдӕ ӕрмӕгмӕ. Знон ӕрбацыдтӕн нӕдӕр дзиуи, нӕдӕр дзинӕй. О, кӕдӕм, кӕдӕм фӕдзурӕм? Амбулаторимӕ. О, о. Мӕ уым нӕ уартӕ скъуыдтӕ, йедтӕ, къултӕ иуыл скъуыдтӕ, брӕгътӕ. О, циу? Кӕрдзынӕй мӕгуырдӕр хъӕу нӕй. Фӕндӕгтӕ хуыздӕр куы хаиккой, мӕнӕ уынгхӕрон уӕхӕдӕг куыд у, уый. Мӕ уый дӕр загъта, уый дӕр дам скӕндзӕн. Стӕй уыдон освещение уынгты, мир уынг уымӕ асиалӕй сӕвӕрдта ӕмӕ афтӕмӕй суыдзынц. Дорогу нам сделали, посыпали, вот, пыль нету. Если бы асфальт бы проложили по улице Мира, вот желательно, чтобы проложили по улице Мира асфальт. Мӕнӕ нӕ дон трубатӕ ивинаг сты, уый ӕппӕты фыццаг ёй, стӕй та уӕд мӕнӕ уынгты, цӕхгӕрмӕ уынгты ӕппындӕр свет нӕй, талынг. Кӕм дзы сывӕллон цӕуы, кӕм зӕронд адӕймаг ӕмӕ талынджы зын цӕуӕн у. Уыдон не рмӕджытӕ Аскер федта нӕ бонӕй дӕр, изӕрыгон дӕр нӕ уацхӕсджытӕ фесты ӕнӕхъӕн бон кӕрдзыныл ӕрзылдысты, хабӕрттӕ федтой. Ныр рахизӕм радыгай алы фарстамӕ дӕр нӕ адӕмы стыхсын кӕны йе уыдонӕй. Амбулаторийы уавӕр тыхсын кӕны адӕмы, сылгоймӕгтӕй чидӕр афтӕ загъта, фыццаг чи загъта, уый амбулаторийы кой кодта, кусджытӕй дзы кӕй ничи уыди, уый тыххӕй. Афтӕ рауайы ӕмӕ кусджытӕ амбулаторийӕ фӕцух кӕнынц куыстӕй. Нӕ, нӕ, нӕ фӕцух кӕнынц. Мӕхӕдӕг уым куыстон. Цалынмӕ мӕнӕ администрацимӕ нӕ рахызтӕн, уӕдмӕ куыстон шофырӕй амбулаторийы. Ӕмӕ, о, тынг ӕвзӕр уавӕр у амбулаторийы. Ӕскъуыдтӕ у, раст загъта сылгоймаг. Тынг ӕвзӕр уавӕры и. Базилын ӕм хъӕуы, базилын ӕм хъӕуы, уымӕ базилӕн дӕр нал и. Уый Хуыцауӕн табу ӕмӕ зӕхх не нкъуысы. Зӕхх куы сӕнкъуысыдаид, уӕд ныккалдаид. Ӕмӕ ӕхсӕвыгон куы ныккалдаид, уӕддӕр ма уыйас зындзинад не скодтаид, цас боныгон. Боныгон дзы адӕм вӕййынц. Но нӕ зӕрдӕ дардзысты ӕмӕ иу зӕххы нкъуыст дӕр не рцӕудзӕни. О, Хуыцау раарфӕ кодтам, фӕлӕ нӕ уый федтам тынг стыр зыхъхъыртӕ дзы и. О, дымгӕ куы вӕййы, уӕд сыффыт кӕны мидӕмӕ. Сыфтӕ хӕссы. Тынг Уыцы ӕвзӕр, хуынчъытӕй сыфтӕ тынг бахӕссы. ӕвзӕр уавӕр у. Мӕ ма дзы нӕ бон цы уыди, уый монтажный пена балхӕдтам ӕмӕ уымӕй баныхӕстам. Ма уый уазалӕн исты пайда у? Ницы, ницы. Цӕмӕй хъарм баурома. Ныр уым Ницы. чи кусы, уыцы куыстыл мӕгуыр бон нӕй. Мӕгуыры бон сыл куыннӕ и, дохтырӕй, медикон хойӕ иууылдӕр кӕнынц рынчынтӕ, санитарон хо, иууылдӕр кӕнынц рынчынтӕ. Зымӕгмӕ дыууӕ-ӕртӕ хатт фӕрынчын вӕййынц, фӕлӕ сӕ куыст нӕ уадзынц уӕддӕр. Аскер, амбулаторийы тыххӕй уавӕр ивд куыд ӕрцӕудзӕн, хуыздӕр дӕм уый тыххӕй аныхас кӕндзыстӕм. Ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсӕгмӕ куы байхъусӕм, уый фӕстӕ ӕрбадзырдта нӕм телефонӕй. Алло, дӕ изӕр хорз, хъусӕм дӕм? Алло. Алло. Добрый вечер. Дӕ изӕр хорз. Вот я бы хотел задать вопрос Боциеву. Значит, раньше там был передовой колхоз, да? Вы слушаете меня? Да-да. Хъусӕм дӕм, дзургӕ кӕуы, хъусӕм дӕм. Кӕд гӕнӕн и уӕд телевизорӕй иу фарс ацу? Нал. Нал ӕй бафӕнди фарста раттын. Табуафси, кӕд ма дын рауайа, уӕд ногӕй ӕрбадзур. Фӕлӕ ма нӕ телевизормӕ кастам. Иу ахӕм курдиати, сымах иу махмӕ куы рбадзурат, уӕд телевизортӕ иу фарс ахизут, уымӕн ӕмӕ уӕ ныхас уӕхи дӕр ӕвзӕр фӕхъусут, стӕй уӕ мах дӕр нӕ фӕхъусӕм. Дарддӕр уӕдӕ дзурӕм амбулаторийы уавӕрыл, нӕ? Куыд уыдзӕни йӕ хъуыддаг, йӕ фидӕн, адӕмӕн цы уавӕртӕ арӕзт ӕрцӕудзысты, цӕмӕй медицинон лӕггӕдтӕ сӕ бон исын уа ӕнӕкъуылымпыйӕ ӕмӕ хӕрзхъӕдӕй. Хъӕуы адӕмӕн ныфс бавӕрдтой, нӕ дохтыр тынг дзырдта, стӕй дзуры, цӕуы хицауадмӕ, алцыдӕр йӕ мигӕххӕттӕй ма алцыдӕр и, цы уавӕр у амбулатори, уый. Ӕмӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, нудӕсӕм азмӕ, нудӕсӕм азы райдайдзысты аразын ног амбулатори. Уыдзӕни куыд дневной стационар, 200 квадратных метров уыдзӕни администрацийы фарсмӕ хъуамӕ йӕ самайой. Загътой, уыдзӕнис дзы аптечный пункт, цыппар ӕви ӕхсӕз койкӕйы дзы уыдзӕни хуыссӕны, цӕмӕй капельницӕ кӕнынмӕ дард цӕуын ма хъӕуа Елхотмӕ, районмӕ кӕнӕ ӕндӕр искуыдӕм. Мӕ уымӕ куы саразой, уӕд арӕзт фӕуыдзӕн нудӕсӕм азы, ӕви нырма уӕд райдайдзысты аразынмӕ, бӕрӕг нӕма у, кӕд сцӕттӕ уыдзӕн, уый? Нӕ, загътой, нудӕсӕм азы фӕуыдзӕни арӕзт. Уӕд уал кӕрдзынӕгтӕ чысыл банхъӕлмӕ кӕсын хъӕудзӕни. Бафӕразын хъӕуы. Уазалмӕ ныффӕразын. Иугӕр амбулаторийы кой кӕнын райдыдтам, уӕд ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм нӕ ӕрмӕгмӕ. Амбулаторийы систам ӕмӕ фенӕм, уыцы къултӕ цӕгӕйдӕр афтӕ заууатмӕ ӕрцыдысты ӕви ныхӕстӕ кӕнӕм. Табуафси кӕсӕм. Карджини амбулаторий агъуст рагӕй дӕр хецаг нӕбал ӕй. Е ндаг бакаст ӕй фуцъулз ӕма ӕдзӕллаг. Е хурфӕмӕ ин ку ӕрбахезай, уӕддӕр зӕрдӕ цӕбӕл барохс уа, уӕхӕн лӕгбӕл нечи рамбӕлдзӕнӕй. Фӕсхъӕфӕрстӕ ӕма кӕлӕдздзаг тугуртӕ. Уӕхӕн уавӕрти архайунцӕ Карджини медицинон косгутӕ берӕ ӕнзти. Фӕстаг хатт ма цалцӕггонд кӕд ӕрцудӕй, ечи фарстабӕл дзуапп раттун дӕр сӕ бон ӕй зинтӕй. Тынг ӕдзӕллаг уавӕры. Йӕ къултӕ ныскъуыдтӕ сты, стӕй нӕ уый дӕр косметический ремонт дӕр рагӕй конд нӕу. Даже ну, куыд скӕнӕм, нӕ йын уый уавӕр дӕр уый тыххӕн мӕ аварийный здание у. Амбулаторий ес еумӕйаг ӕнхуси дохтир. Е ӕй педиатр дӕр, хирург дӕр. Бонӕ сӕйгитӕ ку нӕбал фӕууй, уӕд ӕрзелуй, е незӕй берӕ рӕстӕг ка хъӕрзуй, мочи сӕйгитӕбӕл. Хӕдзари хъанкай ӕма сӕ бон цӕун кӕмӕн нӕй, уонӕбӕл. Уогӕ амбулаторийӕй хуастӕмӕ гъӕуагӕ нӕй. Мӕй райдайӕни сӕ райони сӕйгӕдонӕ дӕттуй тӕккӕ гъӕугӕдӕр хуастӕ. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы дзӕбӕхӕй идмӕ куы бацӕуа. Рынчынты дӕр хъӕуы йе зӕллаг амбулатори у. Ӕз ыл уже куыддӕр ацахуыр дӕн, уыйас нал хатын, фӕлӕ чи рбацӕуы, алчидӕр дзуры, куыд ӕвзӕр у, куыд, ну, йе ргыццыл сывӕллӕттӕн, естественно, хъӕуы алцыдӕр ног. Мӕргъити Лиарӕх багъӕуй дохтири ӕнхус. Амбулаторий косгути уарзуй куд ӕхе бийнонти, уотӕ. Фал гъаст кӕнуй, бонӕй-бонмӕ амбулаторий уавӕр лӕгъуздӕрӕй лӕгъуздӕр кӕнгӕ ке цӕуй, уомӕй. Дохтиртӕ сӕ хъаурӕ вгъау нӕ кӕнунцӕ, уомӕ гӕсгӕ адӕнӕн ӕй еумӕнкъӕй ӕнцондӕр. Ницы нӕм и. Кардиограммӕ-иу ам скодтам, ой дӕр нӕм нал и. Нӕ сӕкӕрбарынмӕ дӕр Елхотмӕ цӕуӕм. Елхотмӕ цӕмӕй ацӕуӕм таксийӕ, автобустӕ нӕ цӕуынц. Ӕмӕ адӕммӕ се ппӕтмӕ дӕр хца нӕй, куыст дӕр нӕй Кӕрдзыны хъӕу, уӕхӕдӕг ӕй уынут. Ӕмӕ мӕнӕ ацы амбулаторимӕ ӕркастыстут, куыд у, цы у, цы уавӕрты и, тынг ӕвзӕр уавӕрты и. Амбулаторий косгутӕн ӕма гъӕуи цӕргутӕн уӕлдӕр хецауадӕ цалдӕр анзи ӕвӕруй зӕрдӕ нӕуӕг агъустӕй, фал нуртӕкки хабар басабур ӕй. Ӕрӕги нӕуӕг домӕнтӕмӕ гӕсгӕ ардӕмӕ ӕрбауагътонцӕ интернет, фал амбулаторий нӕййес нӕ компьютер, нӕ ба ӕндӕр мадзӕлттӕ. Куд зӕгъунцӕ косгутӕ, уотемӕй сӕ ӕхсицгӕ нӕ гъудӕй. Шалохти Лана, Козати Заур, Ӕлбегати Хетӕг, Осетия, Ирыстон. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕмӕ Комӕй-коммӕ. Абон ныхас кӕнӕм Кӕрдзыны хъӕуыл. Мӕнӕ студийы уазӕг у администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Боситы Аскер. Аскер, куыд мын зӕгъынц, афтӕмӕй та нӕм ӕрбадзырдтой не студимӕ. Ныхасы бар дӕттӕм нӕ телевизормӕ хъусӕгӕн. Алло, хъусӕм дӕм? Мӕнӕргӕ бон Кӕрдзынӕй чидӕр ныхас кодта, мӕн кӕцонау ныхас кодта? Англисагау. Ныхас кодта уырыссагау, фӕлӕ дӕумӕ хъусӕм, ды нын иронау радзур, мын дын зӕрдиагӕй бацархайдзӕни нӕ уазӕг дӕ фарстӕн дзуапп раттын. Кӕрдзыны чи касти уынгтӕм, амбулаторимӕ йой чи дзырдта, уый иронау дзырдта? Иу хатт ма дӕ фарста ратт. Мах видеоӕрмӕджы кой кӕныс? Уым дзырдтой иронау дзырдтой, о. Иронау дзырдтой. Дӕ фарст цӕй мидӕг и? Кӕцы взагыл дзырдтой? Англисаг ӕвзаг дзы нӕ уыди, дзырдтой иронау, о. Ӕрмӕст дзы иу сылгоймаг загъта, Миры уынджы асфальт сӕвӕрын кӕй хъӕуы, йе уый тыххӕй. Мӕ уый загъта уырыссагау. Фӕлӕ Ирыстон уырыссагау дӕр ӕмбарынц, хъыгагӕн, се ппӕт иронау дзурын нӕ фӕзонынц. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уырыссагау радзырдта. Ӕз корреспондентӕй зӕгъын, корреспондентӕй. А, бамбӕрстон ӕй. Уацхӕссӕг. Уацхӕссӕг та дзырдта дыгурон диалектыл. А, дыгуронау, нӕ? Ницы бамбӕрста мӕ уый тыххӕй. Бузныг. Бузныг дӕуӕн дӕр. Дарддӕр ныхас кӕнӕм нӕ амбулаторийы. Амбулаторийы хъуыддагыл нӕ дзурӕм уӕдӕ нӕ амбулаторийы. Афтӕ зӕгъыс, нудӕсӕм азы. Уый дӕр сцалцӕг кӕныс, кусын дзы райдайдзысты. Уыимӕ дохтыртӕй хъуаг нӕу, кусынц хъазуатонӕй, уый бамбӕрста, ахӕм уавӕрты кӕй кусынц, уымӕй. Зын уавӕрты. Фӕлӕ ма адӕм зӕгъынц, хостӕм сӕ бахъӕуын дӕр ранмӕ цӕуын. Къуылымпыдзинӕдтӕ та мидӕг сты ӕмӕ дзы транспорт дӕр нӕй. Ӕмӕ иу лыггӕнинаг фарста расайы йӕ фӕдыл иннӕ. Ирам фарста ӕвзӕры уыцы хостӕ амал кӕныны хъуыддаг куыд ӕвӕрд уыдзӕни хъӕуы, гӕнӕнимӕ амбулатори нӕ фӕлӕ ӕмӕ дзы аптек дӕр, афтек байгом кӕнӕн и. Уыцы хъуыддӕгтӕм сымах ӕнӕзонгӕ нӕ уыдзыстут, куыд сӕ лыг кӕнут? Ныфс бавӕрдтой, амбулаторийы куы саразой ног амбулатори, уӕд дзы уыдзӕни аптекӕ. Хостӕ дӕр дзы уыдзӕни, цы хъӕуы, фыццагдӕр уыцы хостӕ дзы уыдзӕни алцыдӕр. Афтӕ загътой махӕн дӕр. Ма ир ахӕм уавӕртӕ нӕй саразӕн, Аскер, уӕддӕр нырма афтӕ тагъд нӕ уыдзӕни, нӕ байгом уыдзӕни афтек дӕр, фӕлӕ уыцы рӕстӕгмӕ цавӕрдӕр хостӕ, ӕнӕмӕнг чи фӕхъӕуынц, уыцы хостӕ амбулаторимӕ ласынмӕ сом куыддӕр уой кӕнын, уый зын хъуыддаг сара? Уый тынг зын хъуыддаг у, уымӕн хъӕуы лицензи. Уый размӕ дзы уыди ӕмӕ нӕ бауагътой кусын. Лицензи уӕм нӕй, кӕм сӕ дардзыстут хостӕ, куыд сӕ дардзыстут, ӕмӕ нӕ бауагътой, сыхгӕдтой йӕ. Уыдис дзы аптекӕ дӕр дзы уыди, Уӕлӕсыхы амбулаторийы. Ӕмӕ афтӕ нӕ йӕ бауагътой кусын. Лицензи, дам, уӕм нӕй. Лицензи, дам, раст нӕу. Ахӕм ныхас. Уӕд амбулаторитӕ дӕумӕ ныхауын бар нӕй, уый ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады фарста у нӕ, фӕлӕ хъӕуы хица хъӕуы разамынд администраци уӕд районы уылты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады раз ахӕм фарста нырӕвӕрдта, цӕмӕй нӕ хъӕуы цӕрджытӕ ма тыхсой сӕ сӕры хосы тыххӕй, сӕрнизы хосы, цӕмӕй балхӕной сӕхимӕ кӕрдзыны, уый тыххӕй Елхотмӕ ма цӕуой, такситы ӕмӕ ӕндӕр машинӕтӕ ӕххуырсгӕйӕ. Фӕлӕ фарста хъуыддаг лыг кӕной бынаты ӕмӕ цыбырдӕр рӕстӕгмӕ. Ну, раст куыд зӕгъон, уӕд раздӕр администрацийы, Кировы районы администрацийы уынаффӕ кодтой Минздравимӕ, районы больницӕйы хицауадимӕ. Фӕлӕ ныр районмӕ нал хауынц. Ныр хауынц Министерство здравоохранениемӕ. Ӕмӕ Сӕ бон ницы у районӕн дӕр. Уыцы уавӕр тынг къуылымпы кӕны канд Кӕрдзыны нӕ, фӕлӕ ӕппӕт хъӕуты уавӕр дӕр. Ернӕм цал хатты вӕййынц администрацитӕй ӕмӕ адӕм хъаст фӕкӕнынц хостӕ фаг кӕй нӕй, уӕлдайдӕр та хӕххон хъӕуты. Ӕмӕ дзы хостӕ фаг нӕй, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады та куыддӕр цыдӕр ӕндӕрхуызоны нал кусын райдыдтой, ивдзинӕдтӕ дзы ӕрцыди ӕмӕ адӕм тыхсынц ӕмӕ хъӕрзынц, се нӕниздзинадӕн уый зиан хӕссы. Иннӕ фарста ӕнӕниздзинады хъуыддаг кӕй расайдта, иннӕ хъуыддаг уый у транспорты хъуыддаг. Сӕ бон ацӕуын нӕ вӕййы Елхотмӕ дӕр, Дзӕуджыхъӕумӕ дӕр къуылымпытимӕ ссӕуынц, куыд лыггонд цӕудзӕни уыцы хъуыддаг та. Адӕмӕн ӕхсӕнадон транспорт кӕд уыдзӕни Кӕрдзыны цӕрджытӕн? Ныр цӕмӕй ма асайон, уый тыххӕй мӕ бон зӕгъын нӕу. Мӕнӕ ацы мӕй, иннӕ мӕй, кӕнӕ афӕдзы мбис фӕстӕ сараздзыстӕм. Нӕ бон куыд уа, архайдзыстӕм. Бирӕ фӕндтӕ нӕм и. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй уа автобус дӕр цӕуа, маршруткӕ дӕр цӕуа. Фӕнды нӕ, ӕмӕ архайдзыстӕм, иуыл кусӕм, цӕмӕй цард хъӕуы мидӕг фӕхуыздӕр кӕнӕм уавӕр. Уыцы мадзӕлттӕ цавӕртӕ сты? Зӕгъыс, ууыл кусӕм нӕ, фӕлӕ Кӕрдзыны хъӕуккаджы, Кӕрдзыны цӕрӕджы фӕнды зонын, бӕлвырдӕй цӕуыл кусынц ӕмӕ куыд кусынц. Гӕнӕн ӕмӕ уый фехъусой телевизормӕ кӕсджытӕ. Цӕуын сыгъдӕгдзинадыл фыццагдӕр. Сыгъдӕгдзинадыл райдыдтам кусын. Куы рбацыдыстӕм. Транспорты хабармӕ цы хауы бӕлццӕтты ласыны хъуыддагмӕ? Бӕлццӕтты ласыны хъуыддагыл уӕд зӕгъон афтӕ, автобус нын радтой, скъолайы автобус. Уыдонӕн балӕвар кодтой «Газель», стӕй сын хъуамӕ балӕвар кӕной автобус Hyundai. Ӕмӕ сӕ зӕронд автобус администрацийы, Кӕрдзыны администрацийӕн радтой. Ӕмӕ йӕ бацалцӕг кӕндзыстӕм. Ӕмӕ уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ Елхотмӕ сӕ уӕддӕр ласдзыстӕм. Ма адӕмы арӕхдӕр цӕуын кӕдӕм фӕхъӕуы? Фылдӕр кӕм кусынц Кӕрдзыны хъӕуы? Фылдӕр Елхот ӕви Дзӕуджыхъӕуы? Дзӕуджыхъӕуы. Фылдӕр кусынц Дзӕуджыхъӕуы. Ну, куыд зӕгъӕн и, ирвӕзын нӕ кӕны уый, ӕмӕ дыууӕ фӕндагы хсӕн цӕрӕм Транскавказский, Ростовский трассӕ. Ӕмӕ нӕ рӕзты фӕцӕуынц автобустӕ. Маршруткӕтӕ, автобустӕ. Кӕмӕн йӕ бон у, уый ацӕуы. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд Елхоты цӕрӕг лӕппу маршруткӕ йӕм и, ӕмӕ алы райсом дӕр цӕуы Кӕрдзыны уылты. Кӕрдзыны цӕрджытӕй дӕр цалдӕр мӕйы кусынц горӕты, ӕмӕ уыдон дӕр райсомӕй адӕмы сывӕрынц ӕмӕ сӕ аласынц Дзӕуджыхъӕумӕ. Елхотаг дӕр уӕдӕй афтӕ, Елхотаг дӕр фӕцӕуы 6:30, 8:30-ыл, афтӕ куыддӕр. Майыр афтӕ зӕгъӕни, ӕмӕ транспорты фарста алыг кӕнинаг у вӕстиатӕй Кӕрдзыны. Уымӕн ма адӕм уыцы хъуыддагӕй тынг тыхсынц ӕмӕ тынг къуылымпы кӕнынц. Ӕви куыд зӕгъыс, афтӕ нӕ зӕгъыс, иннӕ рӕттӕй цы транспорт цӕуы, уыдон ныххуыс кӕнынц, ӕви уыцы иннӕ цӕуӕг транспорт фарста систа ӕмӕ исдзӕни дарддӕр дӕр? Ӕви уӕддӕр хъӕуы транспорт хъӕуы? Уӕддӕр бӕргӕ хъӕуы. Мӕ нӕ тых нӕ бонӕй архайдзыстӕм иууыл, цӕмӕй нӕхимӕ фӕзына нӕхи транспорт. Ӕмӕ сӕ кӕд нӕ бон нӕ уа Дзӕуджыхъӕумӕ ласын, уӕддӕр сӕ цӕмӕй Елхотмӕ нӕ бон уа ласын, ӕмӕ уырдыгӕй та уже маршруткӕтыл, автобустыл цӕудзысты сӕ кусӕн бынӕттӕм. Мӕ дӕ бон зӕгъын у, цас, цас рӕстӕджы мгъуыдмӕ лыггонд ӕрцӕудзӕн уыцы фарста? Мӕ бонӕй зӕгъын нӕу. Нырма йӕ райдыдтам кусын. Уавӕр куыд уа, уымӕ гӕсгӕ. Асайын дӕр хорз нӕу. Хорз, Аскерод, раттӕм та ныхас бар нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн, куыд нын зӕгъынц, афтӕмӕй нӕм ӕрбадзырдтой. Алло, дӕ изӕр хорз. Алло. Дӕ изӕр хорз, дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз, хъусӕм дӕм. Уырыссагау мӕ бон дзурын, нӕ? О, мах дӕ бамбардзыстӕм. Кӕд иронау зын у. Ой, жертва хорзонд. Вы извините, я буду говорить по-русски. Ну, во-первых, я хотел по поводу реплики вот этого мужчины, который позвонил там 5 минутами раньше, да. Извините, пожалуйста, вот пока у нас вот такие старшие будут, как вот этот человек, я уверен в том, что ему не менее чем 60 лет. И вот такие люди сеют, ну, какое-то недовольство у нас, у осетинов. Ну, неправильный звонок был. Разы Дима. Да. Что хотелось бы донести это как-то до него. Ну, второй вопрос у меня такой к господину Боцеву. Вот на сегодняшний день я знаю, что в колхозе в Корзуне были земли, и как они сегодня используются? Есть ли возможность у людей обрабатывать землю, или же все раздали арендаторам? Бузныг дӕ фарстайӕн, бамбӕрстай не фарста? Хорз, бузныг, Аскер вообще. Зӕххыты уавӕр у афтӕ, арендатортӕ дзы кусынц. Йе ртӕ Мӕнӕ ног къуыри Хуыцауы фӕндӕй нӕ хъӕуыхицау цӕуы зӕххыты уавӕр базонын, кӕмӕ сты, куыд сты, ис ма дзы уӕгъд зӕххытӕ, быдыртӕ, кӕм кусой адӕм, ахӕмтӕ. Мӕ уӕд бӕрӕг уыдзӕни, ӕрӕмбырд кӕндзыстӕм хъӕуы адӕмы, администрацийы, чи не рбацӕуа, уыдон та уынгтыл цӕудзыстӕм, фӕхабар кӕндзыстӕм, цӕмӕй ӕддӕмӕ рацӕуой мӕ базоной зӕххыты хабар. Ер, куыд зӕгъон, арендатортӕй сӕ куыд байсӕн и, нӕй сӕ байсӕн. Закъоныл бындурыл кӕд конд сты, уӕд? О, уыдонӕн закъоныл конд сты, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ мӕнӕ иууылдӕр зӕххытӕ минимуществомӕ нӕ хауынц, ӕмӕ уырдӕм хъуамӕ ацӕуа ӕмӕ базона, куыд сты хабӕрттӕ, уый. Мӕ бон дӕр зӕгъын нӕу, йӕ зӕрдӕ бавӕрын йын мӕ бон нӕу, раст дзуапп радта, фӕлӕ мӕ йӕ куыд уыдзӕни, нӕ йӕ зонӕм. Куы базона уавӕр куыд у, цы зӕххытӕ ма хауынц хъӕумӕ, нӕ бон кӕй у райсын нӕхи хъӕумӕ, администрацийыл нымад цӕмӕй цӕуой, ӕмӕ уӕд уже фендзыстӕм, адӕм ӕрӕмбырд кӕндзыстӕм ӕмӕ сын ӕй зӕгъдзӕни. Иугӕр сдзырдтам На, ууыл гыццыл фӕстӕдӕр ӕрдзырдтам, ӕрдзурдзыстӕм, фӕлӕ кӕд нӕ режиссертӕн сӕ бон у ныртӕккӕ бавдисын махӕн видеоӕрмӕг фермерон хӕдзарады тыххӕй, хуыйны видео БЗ. Вот та вообще ныртӕккӕ равдисдзыстӕм мах не студийы йе уыцы нывтӕ. Уыдон сты фермерон хӕдзарады тыххӕй. Банхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ режиссертӕм, нӕ? Кӕд нын ӕй равдисой, уӕд ууыл дзурын райдайдзыстӕм. Нӕ уый мӕ цӕмӕ фӕнды, цӕмӕй иу кой, иугӕр уый кой скодтам хъӕууон хӕдзарады хабӕрттыл, уӕд Мӕнӕ ныртӕккӕ уынӕм, Аскер Табуафси нӕ телевизормӕ кастӕн дӕр ӕй сӕ бон уынын у, уый у кӕрдзыны фермерон хӕдзарад, нӕ ӕппӕтӕй стырдӕр хӕдзарад чи у, йе уый. Дӕ бон у зӕгъын, цы дзы зайын кӕнынц, нӕ уый уынӕм, хор дарын дӕр дзы и, ортӕ дзы фос дӕр дарынц, надхоры куыст дӕр кӕнынц. Надхоры куыст дӕр кӕны, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, Моргуаты Хсарбег, йӕ зӕхх у, ӕмӕ уым архайы, нартхоры куыст кӕны, ис йӕм дыргъты цад, члауитӕ. Ерма ахӕм хӕдзарадтӕ кӕрдзыны искӕмӕ ай стыр хӕдзарад у, куыст дӕр дзы бирӕ, фӕллой дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ис ма ахӕм хӕдзарадтӕ кӕрдзыны? Ис, о, ис, ис ма дзы. Мысыкатӕм, уыдон дӕр зӕххы куыст кӕнынц, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Фӕлӕ йе рчи рбадзырдта ӕрдӕбон уымӕй размӕ нӕ, уый ныхасӕй афтӕ бамбӕрстон, мӕ ма фӕнды хъӕуы фӕсивӕды ноджыдӕр зӕххы куыст кӕнын. Ахӕмтӕ ма дзы Фӕнды сӕ, о, ӕз дӕр ӕй афтӕ бамбӕрстон, фӕнды йӕ ӕмӕ фендзыстӕм. Ныхасы бар ратдзыстӕм нӕ телевизормӕ хъусӕгӕн, ӕрбадзырдтой та нӕм ногӕй. Алло, дӕ изӕр хорз, хъусӕм дӕм? Э? Хъусӕм дӕм, дӕ изӕр хорз, табуапси. Мӕн автобус тыххӕй дзырдтон ӕрӕббӕллӕх. Омӕ рад дӕ фарст цавӕр у? Уымӕ куы нӕ мын ӕвӕры. Эфиры дӕ мӕ дын дӕ хорзӕхӕй фехъусын кӕ дӕ фарст. Эфиры дӕ, ӕрмӕст телевизор. Эфир дӕн. О, эфир. Мӕ иу фарста, Алагиры автобус цӕуы Елхотмӕ, Алагирӕй. Аллахой кӕрдзыныл ауадзӕн нӕй поворотӕй ӕрцӕудзӕн ӕмӕ ӕнӕхъӕн кӕрдзын ӕрзилдзӕн ӕмӕ Ростовский трассӕмӕ рахиздзӕн. Дӕ фарста дын бамбӕрстам, бузныг. Иу хатт уал курдиат нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ не студимӕ ӕрбадзургӕйӕ, уӕ хорзӕхӕй телевизортӕ иу фарс ацӕут, науӕд нӕдӕр у мах фӕхъусӕм, нӕдӕр сымах мах фӕхъусут. Бамбӕрстам фарста, нӕ, Аскер? Алагиры автобус афтӕ фӕзилӕни, цӕмӕй Елхоты уылты ма уыциу цыд кӕрдзыныл дӕр ракӕна. Кӕрдзын гыццыл хъӕу нӕу. Кӕрдзыныл цӕмӕй ӕрзила, ну, центральный фӕндагыл о Алагиры поворотыл ӕрбазылди, круг скӕнынмӕ, ӕмӕ уый тыххӕй дӕр транспортимӕ хъӕуы ныхас кӕнын, министерство транспорта. Ӕмӕ фендзыстӕм, мӕнӕ адӕмы куы рымбырд кӕна, уӕд адӕм дӕр сӕ дзуӕпптӕ ратдзысты хъӕуыхицаумӕ. Ӕмӕ дарддӕр кусдзыстӕм, архайдзыстӕм, бафӕрсдзыстӕм, базондзыстӕм, ис йӕ афтӕ рауадзӕн ӕви нӕй. Раст зӕгъгӕйӕ, цӕуы Елхотмӕ цӕуы, Алагирӕй Елхотмӕ, бацӕуы Змейкӕмӕ, Змейкӕйы разилы ӕмӕ фӕстӕмӕ Елхотмӕ бацӕуы. Фӕлӕ ер Раст дзуапп радта. Бацархайын хъӕудзӕни, бафӕрсын хъӕудзӕни. Хорз, уый дӕр хорз дзуапп. Дарддӕр доны хӕтӕлты тыххӕй хӕрзцыбырӕй нырма нын разӕй ӕрмӕджытӕ дӕр и, нӕ рӕстӕг размӕ згъоры. Ивинаг сты уый Доны хӕтӕлтӕ тынг ивинаг сты, уыдонӕй дӕр нын загътой, ӕнудӕсӕм азы сӕ райдайдзысты кӕнын. Сӕ 90% сты ӕфхӕрд, тынг ӕфхӕрд. Афтӕ цӕмӕй ма сайӕм, иу азты мӕ 20 раны стоны тыдысты ӕмӕ ер нын Моргуаты Хсарбегы уӕлдай хатт ма йӕ зӕгъдзынӕн, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, эскаватор нын радта ӕмӕ нӕхӕдӕг дзы архайӕм ӕмӕ уыйас не ххӕссӕм, броны куыст дӕр кӕнӕм, хӕтӕлты куыст дӕр кӕнӕм ӕмӕ иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар раны уал ампъызтам сӕ нӕхи хъаруйӕ ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд нын сӕ баивиткой нудӕсӕм азы. Хорз, ногӕй та ныхасы бар дӕттӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн. Алло, дӕ изӕр хорз. Уӕ изӕртӕ хорз уӕнт, дзӕбӕх изӕртӕ цӕуӕнт. Ӕз дӕн кӕрдзинаг хӕрӕфырт, нӕ куысаты хӕрӕфыртмӕ йе ркӕрдзыны кой кӕнынц, ӕмӕ мын ахӕм ӕхсызгон уыди. Ӕмӕ мӕ фӕнды стӕй зӕгъын, кӕрдзын рагӕй дӕр ӕз бирӕ уарзын, стӕй у дзӕбӕх хъӕутӕн сӕ дзӕбӕхдӕртӕй иу. Кадджын хъӕу, кадджын кӕддӕриддӕр. Кадджын дӕр у, бирӕ хорз хистӕртӕ дӕр дзы дӕлӕ Мирӕйы уынджы ӕз дӕн нӕ Куысаты Бебкайы хӕрӕфырт Ног Бӕтӕхъойы хъӕуӕй. Мӕ тынг гыццыл йӕд кӕнын. Телевизорӕй дӕ хорзӕхӕй иу фарс ацу, ӕмӕ дӕ дзӕбӕх хъусӕм, стӕй дӕ фарст кӕд гӕнӕн и, уӕд цыбырдӕрӕй. Фарста мӕм ахӕм фарста мӕм уыйбӕрц нӕй, фӕлӕ мӕм зӕгъинаг и, мӕнӕ ацы эфир Хадзы комкоммӕ передача чи у, уой алы хъӕутӕн дӕр куы скӕниккат, уӕд алы хъӕуӕн дӕр и йӕхи фарстатӕ ӕмӕ йӕхи проблемӕтӕ. Ӕмӕ цӕмӕй уый уа алы хъӕуӕн дӕр ссарой, ӕркӕрдзын куыд тыхсынц йӕдӕй транспортӕй ног хъӕуы дӕр и ахӕм Бӕтӕхъойы хъӕуы ахӕм проблемӕ. Нӕ сывӕллӕтты нӕ бон никӕдӕм уа кӕнын, нӕ бон уӕлдай хатт никӕдӕм. Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы. Фӕлӕ кӕрдзынӕн та мӕ зӕрдӕ уарзы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ сын бафтӕнт Моргуаты Заремӕйӕн, Нӕкуысаты Раййӕн, се ппӕтӕн дӕр стыр салӕмттӕ ӕмӕ Хуыцауы салам ӕмбӕлӕнт. Цӕрӕнбон бирӕ. Бузныг. Стыр бузныг. Ныртӕккӕ байхъуыстам нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн, рекламӕйы рӕстӕг та ӕрцыди. Рӕстӕг нын бирӕ нал и, уымӕ гӕсгӕ фембӕлдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕмӕ цыбырӕй ӕрдзурдзыстӕм иннӕ фарстатыл дӕр. Программӕ Комӕй коммӕ дарддӕр кӕны йӕ куыст. Абон мах ныхас кӕнӕм Кӕрдзыны хъӕуыл. Мӕ не студийы уазӕг у Кӕрдзыны хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Боситы Аскер. Аскер, дарддӕр ныхас кӕнӕм. Мӕ ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм мах хӕрзцыбыр ӕрфарстмӕ. Уым дӕр адӕмы стыхсын кӕны, уый базондзыстӕм ӕмӕ дзуаппытӕ ратдзыстӕм уӕ фарстытӕн. Табуафси кӕсӕм. На нам парикмахерский, на нам амбулаторий, на нам сапожный мастерской, на нам аптекой. Ой, зӕрдӕмӕ куыд цӕуы хъӕуы уавӕр, кӕцыздӕм гыццыл исты дӕ куы хъуай, таблеткӕ уӕддӕр та Елхотмӕ фӕцӕйтах. Уыдӕттӕ нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц, кӕй зӕрдӕмӕ цӕуы, дӕ хъӕуы ма цӕуӕнт, уый. Ну, цы у, хъуамӕ сайт рацамӕ кӕддӕр исчи баурома ды споцын кӕнӕд. Не зонын. Ма ардыгӕй нӕ цӕуы? Цӕуы нӕ? Ардыгӕй цыдӕр маршрутка цӕуы, о, мӕнӕ йын байдыдта йын цалдӕр мӕй. Аптекӕ нӕм нӕй. Аптекӕй сӕрнизы хостӕ бахъуыди, сӕрнизы хос. Уӕд Йӕ баххуырс. Такси? Такси баххуырс. Мӕ Елхотмӕ ныццу. О, Елхотмӕ ныццу, мӕ дӕ сӕрнизы хос балхӕн, мӕ та уойас бафид, мӕ та ссу. Ой, куыд, куыд фидауы, мах адӕмыл нымад не стӕм, кӕрдзын. Мӕнӕ хер райдтам, гыццыл размӕ цӕуын. Хӕрзцыбырӕй радтам ацы фарст дӕр, кӕцыдӕр фарстӕн дзы дзуапп радтам, аптекӕйы тыххӕй дӕр, амбулаторийы тыххӕй дӕр, уынгты цырӕгъты кой скодтой ӕрдӕбон цӕрджытӕ. Кӕд ацы видеоӕрмӕджы нӕ уыди, уӕддӕр уымӕй размӕ ма уымӕн дӕр дзуапп радтам. Асхер, кӕд гӕнӕн уӕд? Ратдзыстӕм дзуапп. Нӕ куыст райдыдта фыццагдӕр броныл. Ме рброн машинӕ ауагътам, ныр та у дыккаг дӕр нӕ куыст цырӕгъты. Ӕмӕ йе райдайдзыстӕм цырӕгъты кой кӕнын, уынгты цӕмӕй цырӕгътӕ судзой. Кӕцыдӕр уынджы дзы йы Гагарин уынджы цырӕгътӕ судзынц. Скодта Солянты Казбек, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Уый йӕ сыхӕн Гагарин уынгӕн, Шиевы уынгӕн ӕмӕ Слонаты Али уынгы кӕй схуыдтой, о, уыдонӕн се мбистӕ архайынц Казбеджы донӕй. Йӕхицӕн скважинӕ скодта ӕмӕ сӕ лӕвар сын ӕй дӕтты дон. Ӕмӕ уый ауагъта йӕхи уынджы свет. Ӕмӕ йе рмах дӕр уымӕ гӕсгӕ, уымӕ гӕсгӕ дӕр стӕй нӕхи фӕнд дӕр уый, цӕмӕй уынгты цырӕгътӕ судзой. Уый тыххӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ спорткомплексмӕ цӕугӕйӕ, клубмӕ цӕугӕйӕ мӕ тынг талынг у. Уым Камбилеевский доны сӕрты хид и, мӕ ууылты цӕугӕйӕ дӕр мӕ цӕмӕй уыной сӕ къахвӕндаг. Ер ууыл архайдзыстӕм, зӕрдиагӕй йыл архайӕм. Хорз, ӕмӕ кӕд уыцы хорз кӕд ӕрцӕудзӕни хъӕуы Мӕнӕ ер уже Хуыцау ӕнӕниздзинад балӕвар кӕнӕд, мӕ мӕнӕ кӕд ног къуыри райдаиткам. Сирчытӕ тынг хорз хабар. Гӕнӕнимӕ ног азы Кӕрдзыны уынгтӕ, цӕхӕр Кӕд се ппӕт дӕр нӕ, фӕлӕ бацархайдзыстӕм. Хорз, бузныг. Дарддӕр уӕдӕ мах ныртӕккӕ ныхас кӕндзыстӕм культурӕйы хӕдзарыл. Иугӕр йӕ кой скодтай, уӕд нӕ ныхас нӕ уымӕ дзӕгъӕлы не ркодта. Бакӕсдзыстӕм нӕ ӕрмӕгмӕ Кӕрдзыны культурӕйы хӕдзар цы уавӕры ис, цавӕр къордтӕ дзы кусы, йӕ уый тыххӕй фенӕм нӕ ӕрмӕгтӕ, бафсикӕсӕм. Бӕллец, уотӕ хуннуй Кӕрджини кафгути къорд. Къорди разамонӕг Альбини гъудимӕ гӕсгӕ алли сувӕллони бӕллец дӕр гъӕуама исӕнхӕст уа. Сфӕлдистадӕ ба уомӕн дӕттуй базуртӕ. Альбинӕ кафгути разамонӕгӕй косуй дӕс анзи. Культури хӕдзари исгъомбӕл кодта ӕма устур цардмӕ рауагъта берӕ сувӕллӕнттӕ. Ӕма уой нимайуй йӕ царди устурдӕр ӕнтӕстдзийнадӕбӕл. Кафгутӕй фӕстӕмӕ ма ами ес театралон къорд, уой разамонӕгтӕ ӕхуӕдӕг. Архайуй си алли кари адӕн. Нуртӕкки сувӕллӕнттӕ цӕттӕ кӕнунцӕ аргъау ирон ӕвзагбӕл. Сувӕллӕнттӕ бӕргӕ зӕрдӕй цӕунцӕ сӕхебӕл косунмӕ, фал сӕ къулумпи кӕнунцӕ уавӕртӕ. Уодӕнцойнӕдзийнадӕн ами ӕгириддӕр нечи ес. Нӕ уавӕртӕ сты тынг зын уавӕртӕ. Нӕ галуаны уазал у, зымӕджы сывӕллӕттӕ тынг арӕх рынчын кӕнынц. Нӕй нӕм кафӕн зал, нӕй нӕм сценӕ. Цы дӕтты рӕсугъддзинад, кафты дӕр ма алы аивады архайды дӕр дӕтты тынг рӕсугъддзинад. Мӕнӕ сывӕллӕттӕ сценӕ нӕ уынынц. Агъазиау культури галуани ма косун кӕмӕн гъезуй, уонӕй байзадӕй ӕрмӕстдӕр еунӕг мӕнкъӕй зал. Агъустмӕ гъар нӕ цӕуй, уомӕ гӕсгӕ ку ӕрбауазал уй, уӕд косун исуй уӕлдай зин. Цӕмӕй макӕбӕл мачи фидбилиз ӕрцӕуа, уой туххӕй ма кӕцидӕр хӕйттӕ дӕр ӕрӕхгӕдтонцӕ. Мӕнӕ ами ӕрӕги дӕр ма адтӕй библиотекӕ, фал ӕй ӕрӕги культури галуани хецау нихгӕдта, уомӕн ӕма хурфӕмӕ бахезӕн нӕбал ес. Мӕнӕ ами дӕр раздӕр адтӕй кабинеттӕ, уони дӕр гъулӕгӕн нихгӕдтонцӕ. Ӕма тӕккӕ сӕйрагдӕр, мӕнӕ адтӕнцӕ сценӕмӕ бахезӕн дуӕрттӕ. Куд ӕй уотемӕй ами дӕр ӕвӕрд ӕрцудӕй ӕскъапп ӕма сценӕбӕл дзубанди дӕр нӕййес. Ниййергутӕн дӕр сӕ кӕун сӕ хъурмӕ иссудӕй, уавӕрти кой син ку искодтан, уӕд. Зумӕгон сувӕллӕнтти ардӕмӕ ку ӕрбахонунцӕ, уӕд син бадгӕ рауайуй ӕнӕ арт ӕма ругӕ бацӕуӕнти. Кафуни фӕсте сувӕллӕнттӕ хедӕйдзагӕй рауайунцӕ уазалмӕ ӕма арӕх фӕссӕйгӕ унцӕ. Нӕййес ами, нӕ дӕ хъӕппӕлтӕ кӕми рауиндзай, нӕ ба гъар дони дӕхе кӕми нихснай, уӕхӕн бунат. Уогӕ ами дон дӕр нӕ уайуй. Ӕнӕхъӕртондзийнӕдтӕ кӕд берӕ ес, уӕддӕр ниййергутӕ хъӕбӕр боз ӕнцӕ кафгути разамонӕгӕй. Мах дӕр сийӕм уӕдӕ цы кӕнӕм? Фӕнды нӕ нӕ сывӕллӕттӕ цӕмӕй кафын. Махӕн нӕ зӕрдӕ тынг барухс вӕййы, куы сӕ аласынц ӕмӕ сӕм куы фӕкӕсӕм, уӕд. Мӕ се ппӕт хъӕуты куы аразынц, уӕд амынд цасты хъӕуы. Мӕн ацы кругӕн нын отоплени уӕддӕр скӕнӕнт. Дууӕ азей фӕсте Кӕрджынбӕл исӕнхӕст уодзӕнӕй 190 анзи. Уӕддӕр хецауадӕ зӕрдӕ байвардта, юбилеймӕ культури галуан бӕстон цалцӕггонд ке ӕрцӕудзӕнӕй, уомӕй. Культурӕ ка уарзуй, етӕ ечеевчийнӕдтӕ хезунцӕ хъӕбӕр. Саулохти Лана, Кодзати Заур, Ӕлбегати Хетӕг, Осетия, Ирыстон. Загъта нӕ Кӕрдзыны цӕрӕг у ма иннӕ хъӕуты куы аразынц, уӕд ам цас диссаг у, саразын цас бирӕ йын хъӕуы. Куыд у уавӕр, цӕгдӕр ницы хъӕуы, цӕмӕй культурӕйы хӕдзар ногӕй сараза уый тыххӕй? Ау, куыннӕ йын хъӕуы, уым финансировани нӕ хъӕуы. Ну, уымӕн дӕр ныфс бавӕрдтой, кӕнӕ, дам, ног сараздзыстӕм, кӕнӕ та, дам, ӕй бацалцӕг кӕндзыстӕм ацы клуб. Ну, уый дӕр тынг ӕфхӕрд здани у. Ӕмӕ рӕстӕг куы йӕ бацалцӕг кӕниткой, уӕд хуыздӕр уаид. Уый тыххӕй ма ахӕм залтӕ бирӕ хъӕуты нӕй. Ӕмӕ зӕрдӕ бавӕрдтой. Зал цӕмӕйдӕр цалцӕггӕнинаг кӕй у, уый тыххӕй? Ӕви дзы цавӕрдӕр диссаджы акустикӕйы? Цӕй кой кӕныс? Акустикӕ дӕр дзы, диссаджы акустикӕйы, зал дӕр дзӕбӕх у, сценӕтӕ ӕхгӕд ӕрцыдысты. Мӕнӕ Альбинӕ куыд загъта, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Альбинӕ раст загъта, фӕкӕсын йӕм хъӕуы. Ӕмӕ куы фӕкӕсиккой, кӕмӕн йӕ бон у. Ма йӕ бон ома спонсорты кой кӕныс? О, спонсортӕ дӕр куы уаиккой, уӕд. Раст зӕгъгӕ, Аскер, культурӕйы министрадмӕ мах цалдӕр боны дзурӕм, цӕмӕй цы райсӕм комментари, уӕддӕр ацы культурӕйы хӕдзарӕн сӕ зӕрды цы и, уымӕн ӕмӕ 2016 азӕй нырмӕ дзурынц, базилдзыстӕм ын, ӕхца дихгонд ӕрцыди, мӕнӕ реконструкци кӕнын пъланмӕ йӕ бахастам, зӕгъгӕ, ӕмӕ нӕ фӕндыди базонын, уӕддӕр ӕм кӕд райдайдзысты зилын, фӕлӕ комментаримӕ афтӕ дӕр нӕ бон нӕм раттынӕй нӕ баци, уымӕн мӕн ничи ницы загъта. Уымӕ гӕсгӕ нӕ фарст дӕттӕм дӕумӕ, ӕвӕццӕгӕн уын уӕддӕр ис бастдзинад районимӕ дӕр, культурӕйы министрадимӕ дӕр, районы уылты, ӕмӕ зӕгъынц, цалцӕг кӕнын райдайдзысты. О, ныфс бавӕрдтой, цалцӕг кӕнын райдайдзысты ссӕдзӕм азмӕ. Уый тыххӕй ма 2020 азы уыдзӕни Кӕрдзынӕн йӕ юбилей, 190 азы йыл сӕххӕст уыдзӕни. Ӕмӕ уӕдмӕ Хуыцауы фӕндӕй бацархайын хъӕуы, ӕмӕ кӕд нӕм фӕкӕсой, уӕд клуб дӕр бацалцӕг кӕнын хъӕудзӕни. Ӕмӕ доны хӕтӕлтӕ дӕр уӕдмӕ ивд ӕрцӕуой, цӕмӕй ӕрбадзурӕм адӕммӕ, мӕнӕ ныл бӕрӕгбон кӕнӕм, хорздзинӕдтӕ ныл ӕрцыди, мӕ рацӕут, махимӕ Хуыцаумӕ скувут. Мод культурӕйы хӕдзары ардыгӕй уӕдмӕ хъармгӕнӕн баивӕн нӕ уыдзӕни, сцалцӕг ӕй кӕнын. Йе уыцы хъуыддаг дыууӕ куы ӕнхъӕлмӕ кӕсат, уӕд уӕ адӕм бынтондӕр суазал уыдзысты ӕмӕ фӕрынчынтӕ уыдзысты. Сывӕллӕттӕ уӕлдайдӕр. Сывӕллӕттӕ, о. Ногӕй та йӕ зӕгъдзынӕн, Моргуаты Хсарбег йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, тепловой пушкӕтӕ сӕм радта ӕмӕ нырма уал иумӕ обогреваться кӕнынц. Мах дӕр нӕ бон цас уа, уыйас сӕм кӕсдзыстӕм. Асайын мӕ нӕ фӕнды, ныфстӕ бавӕрын нӕ фӕнды, мыййаг, куы нӕ сыххӕст уой, фӕлӕ архайдзыстӕм иууыл. Нӕ администрацийы, районы администрацийы дӕр нӕм тынг лӕмбынӕг кӕсынц, ӕххуыс нын кӕнынц, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Архайдзыстӕм, махӕн дӕр нӕ бон цас у, уымӕн ӕм кӕд спонсортӕ исчи фӕкӕса, уыдон дӕр рохуаты нӕ ныууадздзыстӕм, арфӕтӕ сын кӕндзыстӕм, нӕ бон куыд уай, афтӕ. Хорз, уый дӕр хорз хъуыддаг, хорз дзуапп ӕргомӕй. Дарддӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм рӕвдауӕндоныл, стӕй спортивон цард куыд у Кӕрдзыны хъӕуы. Табуапси кӕсӕм иннӕ ӕрмӕгмӕ. Федералон программӕмӕ гӕсгӕ цыппар азы размӕ Кӕрдзыны хъӕуы фӕзынд ног рӕвдауӕндон. Ис дзы дыууӕ къорды. Ахуыртӕ дзы кӕны 35 сывӕллоны. Рӕвдауӕндоны сывӕллӕтты ахадгӕ рӕзтӕн арӕзт цӕуынц ӕппӕт фадӕттӕ дӕр. Ам хъарм ӕмӕ райдзаст агъуыстытӕй барухс вӕййы ӕрбацӕуӕджы зӕрдӕ. Хӕрзад хӕринаг, фӕлмӕн хуыссӕнтӕ, сӕйрагдӕр та зӕрдӕхӕлар кусджытӕ. Ӕнӕ уыдонӕй нӕ фидауы хъомылады артдзӕст. Алцыдӕр нӕм ис, хъаст ницӕмӕй кӕнӕм. Фӕлӕ ма бӕргӕ нӕ сывӕллӕттӕн сӕ хъазӕн фӕз аивгонд куы рцӕуид. Бӕргӕ ма сывӕллӕттӕн хъазӕнтӕ фылдӕр куы уаид. Хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕй уӕлдай ма рӕвдауӕндоны кусджытӕ сӕ хъус дарынц сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадмӕ дӕр. Дӕс бонӕй дӕс бонмӕ сывӕллӕттӕн сбӕрӕг кӕны сӕ сӕртӕ, сыстытӕ сын дзы ис ӕви нӕ. Мӕ хъус фӕдарын сӕ буары уавӕрмӕ дӕр. Ӕнӕуи та сын алы бон дӕр ӕркӕсын сӕ хъуыртӕм ӕмӕ сын сбарын сӕ тӕвд. Рӕзгӕ фӕлтӕрыл аудын Кӕрдзыны хъӕуы цӕрджытӕ нымайынц сӕ сӕйраг нысаныл. Уымӕн ӕвдисӕн сывӕллӕтты спортивон скъола дӕр. Ардӕм ахуыр кӕнынмӕ цӕуынц 180 сывӕллоны. Ӕрдзы ис ахӕм бинонтӕ ӕмӕ сын ис фондз сывӕллоны. Цыппар чызджы ӕмӕ иу лӕппу. Цыппар чызджы цӕуынц ардӕм карате ӕмӕ тхэквондомӕ. Цыппар чызгмӕ ис, уже сӕм ис кӕмӕ фараст медалы, кӕмӕ 15 медалы, афтӕ сын сӕ нӕ хъуыды кӕн точно, фӕлӕ Бырсиаты Георги сӕрыстыр у йӕ ахуыргӕнинӕгты ӕнтыстдзинӕдтӕй. Фондз азмӕ ӕрыгон спортсменты къухы бафтыд 300 спортивон майданы рамбулын. Уый у спортивон скъолайӕн канд йӕ куысты бӕрӕггӕнӕн нӕ, фӕлӕ йӕ фидӕны фӕндаг дӕр. Саулохты Лана, Дзуццаты Зӕлинӕ, Козаты Зауыр, Ӕлбегаты Хетӕг, Ирыстон, ТВ. Аскер уыдон уыдысты рӕвдауӕндоны хабӕрттӕ ӕмӕ спортивон царды хабӕрттӕ. Рӕвдауӕндон хъӕндзинӕдтӕ не сардтой, ӕрмӕстдӕр зӕгъынц, йӕ фӕзуат ӕддейы йӕ кӕрт базилинаг у. Ерысы хъуыддагмӕ районмӕ хъӕлмӕ кӕсдзыстут, уый дызӕрдыггаг у, уӕхи бон ын исты бауыдзӕни? Кӕсдзыстӕм ӕнхъӕлмӕ дӕр, стӕй нӕхӕдӕг дӕр архайдзыстӕм, нӕхи бон цы уа, уымӕй фӕкӕсдзыстӕм. Но уый хъуыддаджы тыххӕй зонут? О, хъуыддаг зонӕм. Фӕлӕ йе мӕнӕ куыд загъта, хъазӕнтӕ сын нӕ фаг кӕны, спонсортӕ куы уаид, уӕд бӕргӕ хорз уаид. Махӕн дӕр нӕ бон нырма бирӕтӕ нӕу. Ӕмӕ асайын дӕр адӕймаджы уый хорз хабар нӕу. Ныфстӕ бавӕр мӕ сӕ ма сыххӕст кӕн. Ӕмӕ Ныр архайдзыстӕм. Науы ӕз афтӕ бамбӕрстон Аскер ӕмӕ адӕм ӕрдӕбонӕй цӕрджытӕй дӕр чидӕр загъта, мӕнӕ йӕ цыдӕр ивдзинӕдтӕ ӕрцыди, зӕгъгӕ. Ома хъӕуы администраци хӕрзрӕджы райдыдта нӕ кусын мӕ фӕстаг цалдӕр азы. Ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ уый цӕуы, уый бамбӕрстам ӕмӕ йӕ фехъуыстам. Ома хорзӕрдӕм дзы цавӕрдӕр ивдзинӕдтӕ цӕуынц? Хорзӕрдӕм дзы цӕуынц ивд мӕнӕ Фыццагдӕр броны машинӕ кӕй ауагътам, кӕй райдыдтам брон ласын, фыццагдӕр ой. Дыккагдӕр мӕнӕ цырӕгъты хабар кӕй кӕнӕм, ой. Ӕртыккаг хабар фӕндӕгты уавӕр кӕй фӕхуыздӕр и, ой. Фӕлӕ уӕддӕр фӕндӕгтыл дӕр фӕндӕгтӕй бирӕтӕ хъаст кӕнынц, цал уынгы ма дзы и бакусинаг, цӕмӕй дзы уым дӕр фӕзына ӕхсфӕндӕгтӕ. Кӕд асфальтӕй ӕмбӕрзт не рцӕуой, афтӕ зӕгъыс, мӕ сӕ нӕ бамбӕрздзысты нырма уал. Абон, абоны онг уже бацалцӕг кодтой се ппӕт фӕндӕгтӕ дӕр Кӕрдзыны хъӕуы цы сты, уыдон иууылдӕр бацалцӕг кодтой. Центральный фӕндаг асфальты вӕрд у, тынг ӕфхӕрд уыди, ӕмӕ асфальт дзы сывӕрдтам, сывӕрдтой нӕ администрацийы хицауад бацархайдтой, ӕмӕ уыцы хорздзинад скодтой, асфальт сывӕрын кодтой, уӕдӕ уынгты, цӕхгӕрмӕ уынгты дӕр аципкӕ скодтой, бацархайдтой сыл. Ер уавӕр бирӕ хуыздӕр фӕци. Йодоныл цин кӕнынц. Цавӕр фарстатыл ма стут бакусинаг, Аскер Ирмона, уӕ зӕрдӕ цӕмӕ хсайы? Ерзы спортивон фӕздзӕбӕхи. Уый нӕхӕдӕг дӕр федтам, фӕлӕ зӕрдӕн зӕгъӕм, гыццыл сывӕллӕттӕ кӕм хъазой, йе цӕрджытӕ сӕ фӕллад кӕм уадзой, ахӕм бынат и Кӕрдзыны, уымӕн ӕмӕ дзы цӕрджытӕ гыццыл нӕй, нӕ? О, бынӕттӕ дзы и, уыдоныл дӕр Хуыцауы фӕндӕй мӕнӕ санчъехгай куыд фӕдзурынц, иууылдӕр сӕ иумӕ ничи скодта нырма. Ӕмӕ сабыргай, санчъехгай, санчъехгай архайдзыстӕм. Уӕдӕ улӕфӕн бынаты тыххӕй дӕр, уӕдӕ фыццагдӕр бӕргӕ рӕвдауӕн хӕдзӕрттӕ исты сын куы фӕкӕсиккам ӕмӕ нӕ бон куы уаид, Хуыцау раарфӕ кӕнӕт мӕ, кӕд нӕ бон суаид сӕм фӕкӕсын. Ӕмӕ спонсортӕм дӕр баххуыс нын кӕнӕт. Ныртӕккӕ уавӕр афтӕ у хъӕуты нӕ, ӕмӕ районӕн дӕр уыйбӕрц йӕ къух нӕ фӕамоны, зӕгъынц республикӕйы хицауадӕн дӕр ӕмӕ бирӕ хӕслӕвӕрдтӕ хӕс кӕнын фӕхъӕуы администрацитӕн сӕхицӕн. Спонсортӕй ӕмӕ амалхъом адӕймӕгтӕй уӕлдай ма сымахӕн цавӕр гӕнӕнтӕ и, цӕмӕй цавӕрдӕр фарстатӕ лыг кӕнат, бюджеты дӕр уыйбӕрц хца нӕ уыдзӕни, нӕ, фӕлӕ уын цӕмӕй райсут, кӕм самал кӕнут ма ноджы хца? Мӕнӕ афтӕ спонсортӕм гӕсгӕ йӕ бон кӕмӕн у, Кӕрдзыны дӕр ис ахӕм адӕм, чи фӕкӕса. Нӕ зын уавӕр нын чи зоны. Дыууӕ дзы фехъуыстам, сӕ ном сын загътай. Моргуаты Хсарбег, Лиантӕй уыди уый фехъуыд кӕнын. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Уыдон нӕм фӕкӕсынц. Мӕнӕ Гулаты Хсарбег памятник реконструировать скодта. Фыдыбӕсты хӕсты чи фесӕфти Кӕрдзыны хъӕуӕй, уыдон уый дӕр нын сарӕзта, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, фӕкасти нӕм ӕмӕ нын уый дӕр ныфс бавӕрдта. Ме ххуыс куы бахъӕуа, табуафси, фӕкӕсдзынӕн мӕ бон цы уа, уымӕ. Хор. Аскер, стыр бузныг. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, хъӕутӕн хуысгӕнджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕна, ӕмӕ цӕмӕй рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр кӕной Ирыстоны хъӕутӕ. Абон не студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй дын зӕгъӕм стыр бузныг. Уӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон не студийы уазӕг уыди Кӕрдзыны администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Боситы Аскер. Ӕз та сымахӕн зӕгъын хӕрзизӕр, нӕ ног фембӕлдмӕ къуырийы фӕстӕ.